na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Kaangghuy acara saterrossèpon èngghi ka'dinto mau'izah hasanah. Dâlem hal ka'dinto èatorraghi dâ' salèrana Kè Haji Hifni Mahfud. Bâkto èatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akrimna binuril fahmi, wa akhrijna min dhulumatil wahmi, waftah alaina bima'rifatil ilmi, wa sahhil akhlaqana bil hilmi. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma anfa'na bil Qur'an, wa ummana bil ghufran, wa waffiqna lil ihsan, wajma'na 'alal iman. Amin, amin, ya rabbal alamin. Samahatas syuyukh, sadhâjâna para masyayikh, para kiyaè, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bi dzikri al-muhtaram Kiai Haji Yahya Khalili, al-muhtaram Kiai Musayyib Nahrawi, al-muhtaram Sayyidil Habib, Habib Jamalul Lail Assegaf, al-muhtaram Kiai Haji Mulabi Khalili, sadhâjâna para kiyaè sareng para tokoh masyarakat, langkong-langkong Kepala Desa Karanganyar, sadhâjâna para hadirin, para undangan, sahibul hajah, Bapak Abdul Qadir sakeluarga, para tan-tarètan, para famili, para undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, jhughân ka'dinto bhisan ampon rabu sè dhâri ka'dinto. Sami-sami asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagghu arè samangkèn sè sanget cerah ka'dinto. Kita bisa hadir kaangghuy ngèstowaghi undangan sahibul hajah, kaangghuy adu'aaghi arusain, panganten berdua sè ampon èakad. Asma Ahmad Maulidi sareng rajâèpon Rizkiyatul Awaliyah. Samoghâ arusain Ananda Ahmad Maulidi sareng Rizkiyatul Awaliyah ka'dinto kalabân barokana du'ana para ajunan sadhâjâ, utamana para masyayikh, sareng Allah senantiasa èparèngana hidayat sareng ma'unah sareng taufik bimbingan, saèngghâ mampu membangun rumah tangga sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân manabi èkarsanè ghâdhuwân poto dzurriyah, samoghâ èdhâddhiyâghinah dzurriyatan thayyibatan nafi'atan fiddin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin, acara walimah è lagghu arè samangkèn, Sohibul Hajah ka'dinto ampon ngèrèng lalampana Rasulullah sareng anjurna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mèlana manabi kita ngèrèng lalampana Rasulullah, tantona kalabân manata niyat karana Allah, insyaallah partolonganna Allah ka'dinto bhâkal èkaollè sareng kita. Bahkan ka'ènto bisa dhâddhi tandhâna kesuksesan, keberhasilan. Membangun rumah tangga ka'ènto tandhâna hasèl ta' hasèlla, sukses ta' suksessa, ka'ènto èpangghi dhâri awal pertamana acara. Dhâbuna Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, Shahibul Hikam. Dhâbuna saka'ènto, "Min alamatin nujhi fin nihayat, ar-ruju'u ilallah fil bidayat." Tandhâna kesuksesan ka'ènto, keberhasilan ka'ènto, èpangghina dhâri awal. Manabi dhâri awal ka'ènto ampon bersandar dâ' ka Allah, sukses berarti. Ka'ènto tandhâna. Pa'-napa'a bisaos panjhennengngan mabâdâ kelompok pengajian, mabâdâ kegiatan-kegiatan ponapa'a saos sè positif. Ka'ènto manabi diawali kalabân bersandar dâ' ka Allah, pasti ka'ènto sukses, berhasil bân terus-menerus. Mèlana, contona panjhennengngan abâdhiyâ toko, pokon ponapa'a saos. Ka'ènto kodhu bersandar dâ' ka Allah. Ka'ènto sohibul hajah mabâdâ acara walimah. Ka'ènto kan berdoa saèstona nèka ka'ènto. Ka'ènto diawali kalabân Fatihah, silaturahim, pas dhâggi' bâdâ sholawat ala nabi, pas ghi' bâdâ ponapa pengajian dan sebarang. Ka'ènto merupakan awal baik. Lha ka'ènto sè bisa nuntun è dâlem proses kaangghuy ngaollè kesuksesan dan keberhasilan. Karena sè nantowaghi hasèl ta' hasèl ka'ènto Allah. Manabi kita ngandhâllaghi usaha ikhtiar, ta' dâpa' bhunten. Karena usaha ikhtiar kita ka'ènto tidak menentukan, sè menentukan ka'ènto Allah. Dan ghulâ è taon saponapa ka'ènto dhâddhi peringatan. Bâdâ acara maulid. Ampon disusun panitiana. Lengkap ampon. Pas kompak ka'ènto. Panitia ka'ènto kompak ampon mengerjakan sesuai dengan bagian, sesuai dengan satuan tugasnya. Ampon tinggal pelaksanaan hari H-nya malem ka'ènto. Ka'ènto saè ampon. Sebelum dimulai ka'ènto, pas bâdâ ojhân, Pak. Ojhân ka'ènto terros sareng angin-anginna bhâreng petir-petir. Duh, ampon ka'ènto. Ka'ènto ghi' bertahan. Begitu muballigh rabu, ka'ènto podiumma ka'ènto rempa', Pak. Pas padam ka'ènto, Pak. Korang kecca' panitiana manabi saka'ènto. Sobung, ca'-oca'an kecca' ka'ènto sobung ka'ènto. Manabi ampon saka'ènto. Ka'ènto padam ka'ènto samalem bhenteng ka'ènto. Akhèrra èngghi èpapinda ka'ènto. Papinda ka mosolla. Ngangghuy diesel, pas. Dâ' ka'ènto. Dhâddhi sè menentukan ka'ènto Allah saèstona èngghi. Mèlana dâri awal manabi bersandar dâ' ka Allah, insya Allah Allah sè akan memberikan pertolongan ma'unah sehingga kita menjadi mudah, lancar sadhâjâna. Mèlana alhamdulillah, sohibul hajah ka'ènto ampon nègghâ' dâ' ka ponapa sè èanjurraghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È ma'-ka'imma'a bâdâ walimah pasti ka'issa bâdâ du'a. Karna du'a ka'ènto lakar jhât pakonan dâri Rasulullah bân sè ècontowaghi sareng Rasulullah dâ' ka sahabat Abdurrahman bin Auf ketika lastarè akad, Rasulullah ka'ènto adu'a, du'ana, "Barakallah." Semoga Allah aparèng barokah. "Aulim walau bisyatin," mengadakan walimah meskipun hanya menyembelih seekor kambing. Insya Allah, parènta sareng conto dâri Rasulullah ka'ènto ampon èlaksana'aghi sareng sohibul hajah ka'ènto. Alhamdulillah. Ka'ènto pol-makompol para ajunan sadhâjâ kaangghuy nyo'on du'a. Du'a barokah. Pas ampon walimana èlaksana'aghi, bahkan ka'ènto èpadhâ'âr kaadâ'. Tako' pas sampè' dhâggi' acarana, ka'ènto insyaallah sobung kelluhan manabi ampon èpadhâ'âr kaadâ' ka'ènto. Bahkan ca'èpon ka'ènto sesuai kalabân dhâbuna rèng bâseppo, bângaseppo lambâ', bâdâ pakon, bâdâ pakan, ca'èpon. Ka'ènto bâdâ pakan, bâdâ pakon, pakanna kaadâ'aghi ka'ènto. Saè ka'ènto, ghi. Tradisi baru, ca'èpon. Ghi saèstona dhimèn pertama kali sapangonèngè dhân ghulâ ka'ènto, Kè Wahid ka'ènto. Kè Wahid Zaini mabâdâ acara walimah, ka'ènto langsung adhâ'âr kaadâ' saka'ènto. Pola ka'ènto. Bahkan sakadhâng kiyaèna sambi adu'a, sambi èsoro majhâlân pèrèng ka'ènto. Dhâddhi dâ' remma sè bisa khoso', padahal ka'ènto acara inti ka'ènto du'a ka'ènto. Dhâddhi manabi marèna ka'ènto du'a, insyaallah bisa fokus, bisa konsentrasi du'ana, karna ta' pikir-mikir pèrèng, dhâggi' ghun karo tinggal nèntèng ka'ènto, dhing la lastarè, nèntèng berkat ka'ènto. Kan saè manabi saka'ènto èngghi. Èngghi manabi sambi adu'a, sala sakadhâng sambi ghiridhu ka'ènto. Èngghi, anu, ayo, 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 anu, anu. Sè adu'a, sè adu'a cèr-ngacèr ka Pangèran. Sè neggu' berkat sè pèrèngnga sè kanan, cèr-ngacèr ka. Manabi on-nyo'on cèng-ngacèng kan cangkolang, ènto ta' osa ka Pangèran. Pas bâdâ pangemmès, entar ka Kè Sayyib. Nyo'on makè, nyo'on makè kan dâ' remma kan bâk su'ul adab ka'ènto. Dâ' insyaallah ka'ènto termasuk solusi ka'ènto, jalan keluar ka'ènto. Sè bisa mafokus konsentrasi è bâkto adu'a dhâggi' ka'ènto. Ka'ènto sèttong, du'a barokah. Lah, samangkèn apa-napa Rasulullah ka'ènto mè' adu'aaghi walimah ngaollè barokah. Karna barokah ka'ènto penting, Pak. Barokah ka'ènto sangat penting. Kita ka'ènto meskipun soghi, kaya, angka-angka tèngghi, tapè manabi ta' barokah, pada akhirnya ka'ènto mon ta' bangkrut, mon ta' rèng sabhârâng, kan. Manabi barokah ka'ènto, sajân saè. Kabudi ka'ènto sajân saè. Sè palèng-palèng mudi ka'ènto bhâkal ngaollè ka'ènto husnul khawatim. Bânnè ghun coma husnul khotim. Manabi khotim ka'ènto ghun sèttong. Husnul khawatim, sadhâjâna ka'ènto bhâghus. Dhunnyana akhèrra bhâghus, èlmona sadhâjâna akhèrra bhâghus. Sè palèng bhâghus dhâggi' bisa meninggalkan dunia ka'ènto kalabân nyambi iman bân Islam, kalabân è akhèr kalimat, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Ka'ènto bâdâ syekh molang, Pak. Molang saka'ènto. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah." Pas sèdhâ, Pak. Ka'ènto berarti bânnè ghun coma adhâbu, pas langsung pengamalan, ka'ènto. Ka'ènto kan sanyatana hadis ka'ènto ghi' bâdâ terrosna. Artèna kan saka'ènto, sapa-sapa orèng sè akhir hayatnya diakhiri kalabân kalimat la ilaha illallah, ka'ènto bâdâ terrosna, dakhalal jannah, maka orèng ghellâ' maso' sowarghâ. Lha ka'ènto, sè ka'ènto adhâbu, "Man kana akhiru kalamahu la ilaha illallah, man akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah," ka'ènto ta' èsebbhut. Langsung la ilaha illallah, langsung sèdhâ. Berarti manabi ghi' nyebbhut dakhalal jannah, ka'ènto kan berarti akhirnya bânnè la ilaha illallah, dakhalal jannah. Ka'ènto betul-betul la ilaha illallah, la ilaha illallah, sèdhâ, Pak. Masya Allah. Ka'ènto. Dhâddhi, ka'ènto barokah nyamana. Sè palèng barokah, orèng sè ollè barokah ka'ènto, sampornana barokah ka'ènto, ketika di akhir hayatnya diakhiri kalabân la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Mèlana molaè samangkèn, Pak, sambi latihan. Latihan. Panjhennengngan latihan dzikir kalabân lèsan Allah. Dhâddhi manabi jâgâ tèdung, èjâgâi sama bi' keluargana, langsung jhâk Allah. Èghili cèk Allah. Sakadhâng embu'-embu' ka'ènto manabi èghili cèk, jhâ' bânnè ngoca' Allah ka'ènto. Mon orèng lata kassa, èghili cèk, ngoca' napa kassa? Èngghi. Kan ta' patè lebur, kassa. Obâ kassa lebbi. Allah saka'ènto, bâ' bisa obâ ka'ènto. Nyebbhut bhârâng-bhârâng sè ta' osa, ta' pantes èsebbhut ka'dinto, Pak. Disensor ka'dinto sebbhutan. Ghi. Dâ' ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto barokah. Lha samangkèn kadhi ponapa kaangghuy ngaollè ka'dinto sambi adhâtos, anu, hadra, ghi. Kaangghuy ngaollè barokah ka'dinto saèstona sè cè' pentingnga. Terutama dâ' ka panganten anyar, kan. Èngghi dâ' ka dhân kaulâ polè ka'dinto sè ngoca' ka'dinto. Èngghi panjhennengngan polè. Kadhi ponapa kaangghuy ngaollè barokah ka'dinto? Karè barokah ka'dinto jhâ' sakèng roma ponapa? Ka'dinto bâdâ bâng-labângnga, Pak. Saompama barokah ka'dinto bâdâ è dâlem roma. Lha, bâng-labângnga ka'dinto kodhu sarè dhimèn. Manabi ta' onèng bâng-labângnga, kadhi ponapa sè bisa'a ngaollè barokah? Dhâddhi kodhu onèng ka'imma bâng-labângnga barokah. Lha, bâng-labâng barokah ka'dinto, sèttong al-qalbus shafi, hati yang jernih. Dhâddhi atè ka'dinto manabi bersè, Pak. Pa'-napa'a saos tergantung atèna. Manabi atèna bersè ka'dinto, yang dikeluarkan ka'dinto bhârâng-bhârâng sè bersè, Pak. Èngghi. Atèna bersè karena Allah. Lèsanna ka'dinto madhâbu hal-hal sè positif, sè bersè kèya. Èngghi, ta' bân-sarombân. Bu madhâbu ka'dinto ta' bân-sarombân. Samangkèn ka'dinto kodhu cè' pangastètèna, Pak. Tor-mator. Samangkèn bânnè ghun coma lèsan sè tor-mator. Ghârighi' samangkèn ka'dinto. Sè acaca ka'dinto ghârighi', Pak. Mèlana manabi orèng sè aktif è media sosial ka'dinto, uji'na ka'dinto ghârighi'. Amal-amal kita sè kos-bhâkos ka'dinto bisa ghemmet gara-gara ghârighi' ka'dinto, Pak. Èngghi, ujaran kebencian, èngghi, jhâ' pon. Cacian magian, ka'issa bâdâ è ka'issa. Jhâ' lajjhâ ka'dinto, Pak. Sobung manfaatta ghun karo sakit hati sè bâdâ. Èngghi, ghel-megghellè. La torot, alhamdulillah, dhân kaulâ ka tatangghâ ka'dinto ta' mèreng ponapa, Pak, èngghi. Nang-tennang, Pak. Sè aktif è media sosial, Pak. Gridhu malolo ta' ghellem marè. Lha, ka'dinto. Dhâddhi, atè sè bersè bisa mengeluarkan sikap perbuatan kita ka'dinto bersè jhughân, Pak. Lèsanna bersè, astana bersè, sadhâjâna, Pak, bersè. Laèn ka'dinto nunjuk ka abâ' dhibi', Pak. Jârèya pol-empolan, kan saka'dinto posisina. Berarti manabi nunjuk orèng, sè empa' ka'dinto nunjuk ka abâ' ka'dinto. Saka'dinto. Nah, ka'dinto. Dhâddhi, sakadhâng taghâr ta' maso' akal, Pak. Masa' jhâ' ana'an ka'dinto sè ghi' lo'-la', ghi' ta' samporna acaca, ètanya'aghi, Pak. Lha, dhân kaulâ onèng polana bâdâ carèta, manabi sobung carètan kan ta' acarèta, bâdâ polana. Ano ka'dinto, can. Orèng sè ahli nga' ka'dinto, taghâr ta' so'-maso' akal. Ana'an sè ghi' ta' bisa acaca ètanya'aghi. "Eh, Cong, kalowar bârâmpa, Cong?" Ana'na ètanya'aghi. Akhèrra ana'na padahal kalowar dâri romana, pas ngoca' ana'na, "Ma' pa' to', can." "Oh, ma' pa' to', Cong. Berarti lèma' empa' pètto', can." Padahal maksodda ana'na ka'issa, "Ma' empa' akento', can." Ka'dinto pas ètafsir nè-bânnè ka'dinto. Gara-gara ka'dinto kan, bahkan ka'dinto bâdâ orèng ka'dinto sè jhât lakar ahli nga' ka'dinto. Sobung laèn kalakowanna nga' ka'dinto. Akhèrra pas entar ka makamma bhujun. Pas ngancam nèror ka bhujun. "Torè, Bâ. Kaulâ nèka, Bâ, mon pas ta' ngennèng sakalèyan aghi', Bâ, bangkrut, Bâ. Sènga' ghi, awas ghi, can. Mon sampèyan ta' hadir, ta' dâteng dâlem mèmpè, kaulâ nèka bhâkal bunuh diri, Bâ," can. Berrâ' ka'dinto. Pas ternyata kasokanna Allah, embana ka'dinto temmowa sowara dâri kobhurân. "Mon dâ' iyâ, Cong. Bâ'ân, Cong, mon pas bunuh diri, padâ bân engko', Cong. Engko' rè matè bunuh diri karena togel." Ah, berarti bângaseppona nga' ka'dinto noron ka ana'na, Pak. Bânnè al-ilmu nurun, ilmu cahaya, tapè al-ilmu noron, ilmu noron ka ana'na. Dhâddhi mèlana ka'dinto. Ka'dinto jhâ' thèng-ènthèngngaghi hal-hal nga' ka'dinto. Jangan diremehkan hal-hal nga' ka'dinto. Ka'dinto sangat berpengaruh dâ' ka perjalanan bân prosessa putra-putri kita. Mèlana, manabi kita mangaca dâ' ka carèta-carètana para sahabat-sahabat Rasulullah, èngghi sahabat Rasulullah, Pak, èngghi. Kan kaènto sebagai teladan kèya. Kaènto sanget pakastètè ka hal-hal nga' kaènto. Èngghi. Bâdâ sahabat Rasulullah kaènto asmana Abu Dujana. Kaènto ahli ibadah. Berjamaah kaènto istiqomah èbingking Rasulullah. Istiqomah ta' pernah tobâng. Kaènto. Tapè bâdâ sayangnga Abu Dujana. Manabi sobbhu kaènto, ta' adzikir, ta' adu'a, langsung palèman. La Rasulullah kaènto heran, "Jâ' apa Abu Dujana ro?" Akhèrra sèttong sa'at tapangghi marèksanè Rasulullah, "Ya Abu Dujana, sampèyan nèka mè' langsung palèman, mè' ta' akèr-dzikir adu'a. Napa sè? Pola sampèyan ta' bhuto ka Allah, pola?" "Ya bhunten, Rasulullah, abdhina bhuto, kèng abdhina bâdâ uzur ta' bisa bit-abit è masjid, Rasulullah." "Bâh, anapa?" "Abdhina è compo' kanti Rasulullah, semma' sareng tatangghâ, apolong sareng tatangghâ. Tatangghâ kaènto andi' bhungkana korma, Rasulullah. La bhungkana kormana tatangghâ kaènto mèrèng ka compo'. Manabi malem ècapo' angèn, pastè kaènto bâdâ buwâna korma kaènto ghâgghâr teppa' ka è halamanna compo'. Dân ghulâ mangmang manabi pas berlama-lama è masjid, ana' pas ngèdhing, tako' pas ngatèla'è korma, pas èdhâ'âr. Kaènto kobâtèrra dân ghulâ, polana dân ghulâ kaènto orèng ta' andi', Rasulullah. Sakadhâng du arè adhâ'âr, du arè ta' adhâ'âr. Ana' kaènto serrèng lapar, manabi pas ngatèla'è korma kaènto tako' èdhâ'âr, ta' onèng sombherra haram ponapa halal. Dhâddhi ghulâ nyo'on sapora Rasulullah, lastarè solat langsung ghulâ palèman. Karna dân ghulâ pernah sèttong sa'at kaènto palèman bâk abân dâri masjid, ana' kaènto ampon adhâ'âr korma Rasulullah. Bi' dân ghulâ Rasulullah ècetto' bi' dân ghulâ. Ècetto' dân ghulâ sambi nangès Rasulullah. "Eh, Cong, marè, Cong, jhâ' patodus engko' è ajunanna Allah, engko' todus, Cong. Engko' sè bertanggung jawab ka bâ'ân rèya. Enjâ' engko' meskipun rèng ta' andi' engko', samoghâ èparèng sabbhâr, Cong, kaangghuy ta' ngakan bhârâng haram." La pello-apello nangès ana' kaènto karna cè' laparra mungkin Rasulullah. Rasulullah kaènto mèreng carèta kaènto noro' nangès, molar, molar Rasulullah, molar. Akhèrra Rasulullah kaènto kan manabi ngolatè hal-hal nga' kaènto tersentuh hatinya. Kaènto memberikan solusi, bânnè pas membiarkan. Akhèrra nyarè usaha Rasulullah dâ' remma korma ka'issa sè bisa èkennèng Abu Dujana. Dhâddhi ngajhâk sahabat-sahabaddhâ ka compo'na orèng sè andi' korma kaènto. Akhèrra Rasulullah madhâbu, "Dâ' remma nèka, Pa', kormana bi' ghulâ èbelliyâ." "Oh, èngghi, èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Saponapa?" "Yâ enten ghulâ mon mellè ta' andi' pèssè. Èbelliyâ bi' dhun kalabân sowarghâ, tapè nèka ghu'-lagghu' sowarghâna." "Adhu, ghulâ bhuto pèssè, ta' bhuto sowarghâ, Pa'." Teppa' ka orèng munafik kaènto èngghi. "Bhunten, dhân ghulâ namong sowarghâ kan ghu'-lagghu' nèka, nèka ghulâ bhuto pèssè. Pas èbâjârâ sowarghâ, enten, enten." Lè kateppadhân bâdâ sahabat sè soghi, dermawan, asmana Abu Bakar As-Siddiq. Mator Abu Bakar, "Sana Rasulullah, abdhina sè majârâ, jhâ' saponapa ampon tangghung abdhina," kaènto. Kaènto sahabat sejati, Pa'. Akhèrra ètanya'aghi kaènto, pas nan arghâna kaènto berlipat-lipat dari harga yang biasa. Karena biasa manabi ètemmo jhâ' bhârâng pembeli kaènto bhuto, Pa', pas èpalarang, Pa', kesempatan dalam kesempitan kaènto, Pa', èngghi. Akhèrra tujuh kali lipat kaènto. Èbelli sareng Abu Bakar, èobângè sareng Abu Bakar. Akhèrra sareng Rasulullah pas èparèngaghi dâ' ka Abu Dujana, "La, la, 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 kalabân la." Masya Allah, kaènto jalan keluar. Abdhina ghi' ta' bisa, Pa'. Nèrosa kaènto ghi' ta' bisa. Sakadhâng bâdâ orèng kaènto èngghi sè ca'na ghellâ' amaèn kaènto, dhing ètanya'aghi, ta' nemmo kalakowan, ma' kèya. Lha, kan kodhuna dhân ghulâ pabrik kalakowan kaènto, kalakowan sè halal. Kaènto solusina, alhamdulillah, kaènto ampon dâteng. Nah, dhâddhi, lha, kaènto akhèrra. Ternyata meskipun ampon hak miliknya Abu Dujana, kaènto orèng sè andi' kaènto, Pa'. Kan bâdâ è adâ'na roma, ngoca' jhâ' la rèng monafèk, yâ. Dinah ra makè dhin budhâjâna jhâ' bâdâ è adâ'na roma rèya, nyaman long-polongan ko' pagghun. Sè ka'ènto, rucè ka'ènto. Akhèrra èpangghi sareng Rasulullah, ka'ènto sareng Rasulullah pas adu'a Rasulullah. Adu'a ka'ènto kalabân mukjizat Rasulullah. Jhâ' la mukjizat Rasul ghâdhuwân mukjizat, Pak. Ka'ènto bhungkana korma ka'ènto pas ngallè, Pak, aghèsèr. Aghèsèr. Ghi' manabi ècarèta'aghi ka zaman samangkèn di era milenial ta' parcajâ, Pak. Tapè manabi orèng sè nyaksè'è ka'ènto parcajâ karna ngoladhi dhibi', aghèsèr, srèt, aghèsèr. Ka dâlemma budhâjâna. Nah, ka'ènto manabi Rasulullah ghâdhuwân mukjizat bisa memindhâ bhungkana korma. Manabi bâ'-abâ'ân bânnè mukjizat, Pak. Manabi memindhâ bânnè bhungkana, tapè bângkètta. Ka'ènto bânnè mukjizat manabi sè dhâggi' pas ana' èobâ patokka, pas ngoca' rèya mukjizat engko' rè. Bânnè, Pak. Orèng ka'ènto ta' andi' mukjizat ka'ènto. Ka'ènto curang ka'ènto. Polana manabi è ka'issa bâdâ'ân sè saka'ènto. Manabi è ka'ènto, insyaallah sobung. Bâdâ mungkin sèttong duwâ', manabi bitong ta' kabuwâ. Ka'ènto alhamdulillah, habib ampon. Èngghi, dhâddhi intina ka'ènto. Dhâddhi barokah. Amin, ya khairin. Al-Fatihah. Mungkin saka'dinto, semoga bâdâ manfaata, bân semoga kita ka'ènto dhâddhi orèng sè bisa memberikan solusi jalan keluar. Èngghi. Kèng manabi èparèngè jalan keluar, Pak, ka'ènto èngghi kodhu berterima kasih. Dan ghulâ polana ta' nyebbhut nyama ka'ènto. Bâdâ orèng alako kalowar. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Anapa empèyan mè' alako kalowar? Kan saèan alako è ka'ènto. Along-polong sareng kalowarga, sareng pottrana, kan saè. Manabi è lowar, anu, kè, ta' mangghi kalakowan è ka'ènto, can. Bâ' anapa, jâ'? È ka'ènto kan bisa beca', napa dhimèn ka'ènto kan hibâk mèrammè beca'. Ta' andi' beca', kè." Ghi torè, bi' dân ghulâ mellèyaghi ka'ènto. Mellèyaghi beca'. Nèka pon. Nèka angghuy pon, tèngghâl masalah setoran ghi-pangghi. Sè penting bâ'na nyetor kèya ka ghulâ, kaangghuy jâ' bâdâ sak-rosak apa-napa ka'ènto. Lha, ternyata ka'ènto pas bâdâ laporan, jâ', "Panjhennengngan nyabâ' beca' ka si Fulan." Èngghi, can. "Wuh, coba oladhi, dân." Cara kalajâr, padahal anyar ka'ènto. Mè' cara kalajâr, anu, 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 sabârâng alas. Lha, ka'ènto diberikan solusi, jalan keluar, ka'ènto ta' èmanfaataghi. Ka'ènto. Bâdâ polè ka'ènto. Lha, ka'ènto, dân ghulâ ta' anu, kèng ghun coma lebbi pangastètèna. Sakadhâng ngènjhâm obâng ka rentenir kèsa. Kèsa kan abudhu kèsa, Pak, abudhu. Dân ghulâ atanya, "Èngghi ta' mangghi polè manabi samangkèn ngènjhâma ka pasèra?" "Kèng, kèng, sampèyan bhuto sanapa?" "Ghi sakèyan, ghi torè ghulâ parappa'na bâdâ kèsa sakèyan." Èparèngè bi' dân ghulâ. Ka'ènto pas ta' majâr. Pas dhing tapangghi sareng dân ghulâ pas uma jhâu. Oh, rèya palang rè, pas masokkor ka orèng. Pas masokkor ka orèng. Ta' saè kèya, jâ, pon dân ghulâ. Saharunya ka rentenir majâr, ka sè ta' andi' bhunga, sè ta' nyabâ' bhunga, saharunya sajân ghâtè ka'ènto. Dhâddhi ghulâ kasambu' è dâlem hal itu, tapi ta' sadhâjâna, Pak. Mungkin ghun sèttong orèng ka'ènto sè pernah terjadi, jâ' manabi ka orèng laèn bhunten, insyaallah, ka'ènto. Kèng katepatan ka'ènto dân ghulâ èuji nga' ka'ènto, sè ka'ènto. Lha, ka'ènto, pangara can pèkkèr ka'ènto terro memberikan solusi, tapè air susu dibalas dengan air toba. Tapè insyaallah bhunten nèka, semoga bâdâ manfaata. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka'ènto para ajunan sadhâjâ mau'izah hasanah dâri Kèyaè Mahfud, mudah-mudahan mandhâr manfaat ka kita semua. Sè abâli ka ghellâ' dhâbuna Kèyaè Hifni, mon bisa, kan sanèka nèka. Padâ kadâ'. Kan sanèka mon bisa. Yang mon ghuna bâ-rebbâ, karopaèn. Rebbâ marèng kalèma, bherri'na sè kadâ'. Molè nèka, ta' du'a kan. Dhâddhi mon bisa, dhâddhi ma'lè du'a ma'lè samporna. Karna mon kalowar dhi-budhi nasè'en, palèng karè 50% sè hoso'. Mon hoso'. Sè sèttong, "Nah, korang sèttong, korang duwâ'ân." Padahal bâdâ amin, wah. Kaloppaè ka amin, pon. Sè kènè' rajâna kalowar, "Duwâ'ân, duwâ'ân." Kaloppaè ka sè adu'a. Dhâddhi, intina nèka pajhât lakar du'a. Adu'aaghi kamantan duwâ'. Dhâddhi, mon bisa, mon bisa, dâ' budina, padâ'âr ghâllu. Jhâ' korangnga ghâruwa ètemmo. Karna mangkèn bâdâ undangan sè ta' èonjhâng dâteng bâdâ. Sanèka mon neng è roma ghâruwa, ngonjhâng 300, sè dâteng 400, po. Sapaan mangkana rowa, engko' ta' ngonjhâng rowa, jhâ'. Enjâ' ta' ngonjhâng rowa, kèng dâteng dupa èosèra sanèka. Mon èpadâ'âr kadâ' bebas dâri kakorangan, ta' osa ra-korakan, ten. Nèka mon bisa, dâremma setuju?